¿Y qué toca? Tortuga, fogata, robot, pista de patinaje, pool table. Pues o fogata o tortuga. Fogata. Prefería tortuga, Mierda, el agua. Hay mucha agua de un lado en vez de otro. Quiero una fogata. Quiero una fogata. Bueno, quiero una fogata. Vale. Ay, quiero una fogata. Ay, quiero una fogata. Vale. Bueno, o sea, ha quedado. Bueno, a ver. Bueno, a ver si tienen piedad y me botan. Joder, macho, yo te ilusiono con mi tortuguita, tío. Mira. Toma, aquí tenéis vuestra fogata. A ver si os gusta. ¿Te imaginas que gano? Ay. Tema fogata, yo, tortuguita.